Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Chairman of the Manifesto Technical Team, the President of Alliance for Democracy, Aford, and of course, Justice Dr. Jane Ansah, ACC, DPP running mate, signing the manifesto marking the launch this morning. Kodi ngoma zangambika kumeneko ngoma. Nyimbo zo kumeneko akusaina. And as they are signing, may I humbly ask Reverend Kingsley Maulana, Sheikh Imrani Jafari, Madam Nadine Patel representing the CSOs, and of course Honorable Noah Lipipa representing college coordinator, actually as a college coordinator, to receive the hard copy of the manifesto this afternoon. Pamene akusainira manifesto imeneyi, zikomo kwambiri. I would like to ask the following names. Abwerenso kutsogolo kuno kuzalandira nawo. Kuzalandira nawo manifesto imeneyi kukhala nawo pamwambo osayinira. This marks the official launch of the DPP manifesto this afternoon, as our partners, the Alliance for Democracy, Aford, are here joining hands in celebrating the signing ceremony and the unveiling of the manifesto. Thank you. Zikomo kwambiri. Once again, may I ask Reverend Kingsley Maulana, Sheikh Imrani Jafari, Madam Nadine, zikomo kwambiri angoma, timverani pang'ono. Ndiyitane Reverend Kingsley Maulana, Sheikh Imrani Jafari, and the representative of the British High Commission, Madam Nadine Patel, Honorable Noah Lipipa, representing the college coordinator. Actually, he is the college coordinator, to come and receive on the behalf. May I ask Mr. Patrick Piri, representing the political affairs, British High Commissioner. This is a very, very memorable moment indeed. Come in front and be part of this signing. Beautiful. This now marks the official launch of the manifesto. Most of you will be able to access this manifesto through the QR code that has just been unveiled right now. In my hands, as you can see, there's a card that has got a QR code. We are going digital. We are so modern. You know, Aford and DPP are very, very modern. So all you do is simply scan the QR code on the card, or you can scan it all around. There are people walking around with
a t-shirt or t-shirts with QR codes right behind them or right somewhere around their shirts. You can scan and then you'll be able to access. Ndimene zikuchitikira kuno kumanso chotea muzinda wa Blantyre kumene kukuchitikira mwambo kupanga launch manifesto menewa zipani ziwiri zimenezi za Aford komanso Democratic Progressive ndipo pakati pano running president professor akapita Mutharika angomaliza kumene kuyankhula kusonyeza kuti mwambo wopanga launch manifesto amenewa wathekadi. Muhola muno munafika ndithu chikhamu cha anthu azipani ziwiri zimene zizi za Aford komanso Democratic Progressive Party mulilinde kuno Robert Mkoli amene ndakhandikupasirani zonse kuno. So pene mukumvera master of ceremony kulengeza kuti pakati pano ndi mwambo otolera chithunzi kuno sindili nzanga Robert Sibani kuti kuno atifotokozereko ziwiri zitatu kuti manifesto amene akaona bwanji chifukwa mwa fotokozeredwa nkhani zikuluzikulu kwambiri zimene zili chiyembekezo cha Malawi. Nzanga manifesto ndi amenewa akhazikitsidwa kuno komanso chotea muzinda wa Blantyre. Manifesto amenewa kuona bwanji ndingokambapo mwina mwake mfundo zingapo zimene ndazimvetsetsa kuno manifesto chifukwa kuti mukamati mukamba manifesto makhala kuti mukauza Malawi zimene kufuna mwachitire kuyambira pano pakana kutsogolo ndi ukayang'ana kwambiri chimene atsindika kwambiri ndi nkhani yokhala ndi zakudya zokwana zimene Amalawi amakhala akuyembekezera kunena kuti kodi tikati ndi chakudya chokwana chimafunika ndi chani, nkhani ya fertilizer, nkhani yonena kuti tikayang'ana mdziko muno nkhani ya mafuta waimva kunena kuti akamba mafuta akusowa koma iwo adzayesetsa kupanga kuti mafuta azikhala kumapezeka nthawi zambiri. Tamvaponso akufotokoza manifesto amenewa zochepa chabe akuti constituency ina iliyonse izikhala ikulandira 5 billion Malawi kwacha pachaka. Zimene zizi zikhoza kubweretsa impact yanji kwenikweni ngati dziko la Malawi padakali pano lili ndithu lotsauka komano kubwera kwa ndalama imeneyi ikhoza kubweretsa impact yanji koma constituency amene. Nkhani yambiri kubwera kwa ndalama imeneyo kwani kulimbikitsa kukhala kwa anyamata amene amakhala kumidzi amene alibe zochita akhala kulimbikitsa onena kuti akhala odzidalira ndi kumadziwa chimene akuyeneka kupanga chifukwa chonena kuti ukayang'ana ndi kuti kuti nkhani ya mabizinesi ang'onoang'ono amene anthu akhoza kumapanga kumaphika mandasi kumatani ndi kuti akhala ndi kuthekera kupeza ndalama mosavuta. Ndi ukayang'ana kuti mukutsindika kwawo akuonetsa onena kuti kwambiri tili ndi mavuto makamaka amene achinyamata ali pa mavuto makamaka akusowa kuntchito ndi iwo akufuna kulimbikitsa kuti achinyamata akhale odzidalira. Kodi adzidalira bwanji? Chifukwa kudzidalira kuonena kuti munthu akhale odzidalira akuyeneka kuti pakhale nkhani ya ndalama chifukwa pakakhala ndalama ndi munthu amakhala odzidalira mwangati palibe ndalama musankhala odzidalira. Fotokozanso kuti kunif akuti aonjezera ndalama ngati 100 million imene izithandizira achinyamata kupanga mabizinesi ang'onoang'ono kuti mwina achinyamata azipeza poyambira. Fundo imene kuiona bwanji? Fundo imene ndiyofunika kwambiri mwina mwake tikhoza onena kuti nefe imayeneka kuti ithandizire achinyamata amene alibe chochita cholinga choti apeze zothandizira pamoyo wawo apeze zothandizira mabanja awo. Koma ukayang'ana kunena kuti nefe mbuyo mwakhala ikumango kwambiri kuti nefe koma amene amadya ndalama ndi munthu amene ndi ndalama kale pano pakutsimikiza onena kuti achinyamata ndikayaona kuti nefe ikabwera achinyamata akuyeneka akhale ndi kuthekera kupita kukatenga ngongole kuti mabanja mwawo azitani kuti azitha kumapeza zothandizira azitha kumapeza zina ndi zina zofunikira pamoyo wawo. Manifesto apamwamba kwambiri amene akhazikitsidwa kuno sitinamvepo zinthu zomwe akuti sanalonjeze zinthu zimene sangakwaniritse auza Malawi akuti zinthu zimene akuzikwaniritsa. Is it a realistic manifesto? Ndizoona chifukwa chonena kuti samalonjeze chinthu chimene sungakwanitsa kumpatsa anzako kumayeneka ulonjeze chinthu chimene kuyeneka kuti umpatse. Chifukwa chonena kuti ukayang'ana sindingakulonjeze onena kuti iwe mukapereka mana ndikasandha 500,000 sonse onena kuti ndikulimbikitsa chinthu chimene sichikwanitsa chifukwa chonena kuti ngati nimukukhala ndi mwana muli ndi mavuto kale nyumbamo mukapereke mwana kulimbikitsa kuti ukapasa 500,000 sizoona chifukwa chonena kuti ngati kuyeneka kuti mthandizire timpatse munthu ndalama yoti mthandizire iye ndi banja lake azipita kusokola. Ukayang'ana mwina mwake tikayang'ana kwambiri ana makoleji akhala bwera nkhani yachani nkhani yakubwera kwa fees sinzi kuti makolo akulephera kuti akulephera kufikira poyeneka kufikira apo. Mwina patakale pano ndichezenso mwina ndi wachinyamata abwerenso pano atifotokozere kuti chiyembekezo chake nchotani pamene kunif
kukazikitsidwa ndalama kwana 100 million imene ikhale kuthandizira ma business kwa chinyamata. Pakali pano mwambotola zithu udakali nkati ndicheze ndi olemekeza bwana South Tindwa ndikulandireni. Yatathokoza kwambiri. Manifesto ndamene mwakhazikitsa kuno muli zinthu zikulu kwambiri zimene zayikidwa mmene momo mutangozita mbasula pang'ono kuti zikutanthauzanje zinthu ngati zimenezi. Zikutanthauza kuti Amalawi abwerere kukhala umoyo umene ayenera kukhala ngati Malawi. Akambamo zazikulu zambiri koma choyambirira ndi cha food security at household level, kunena kuti it is a right ya Malawi kukhala ndi chokudya, komanso economy kuti ibwerere mwakale, komanso zina ngati ma infrastructure, komanso ma organizations ngati Makra Meki yoti ali ni ma buildings awo kuno anasamusa kupita ku Lilongwe ndi kumapanga rent, kusonyeza kuti boma lingoononga ndalama. These means azazita reverse these ambiri zimene aproposa zoti tikatenga document oseija tizaona kuti dziko la Malawi likubwerera mchimake. Komano pang'ono chabe Amalawi kunjako angasiyanise bwanji manifesto amene wawa DPP Aford Alliance ndi Malawi Congress Party? Ngosiyesa kuti awasiwongo kambapo kungochita promise running mate anenaponso Justice Dr. Jane Ansah kunena kuti manifesto ya Aford ndi DPP is based on experience and practicality, noti mongo yang'anapo kapena ngolota, komano experience komanso ndi reality on the ground. Sizongo ninapo kuti federeza zasika choncho komano ayika ndondomeko zokwanira bwino za economy komanso tizachita recover bwanji economy kuti izizi Malawi azizamva kukoma kuti tukhala mdziko la Malawi limene lira mkaka ndi uchi. Osamangonena kuti tisapanga chakuti pamene pa ground sizipanga choncho, ndipo research imene inakhazikitsidwa kafukufuku wozama kwambiri aona zimene zochitika chimene chingachitike mining sinazotero, kunena kuti Amalawi tiyapase manifesto yoti yotheka osati yongo kamba kungonena kuti kungowasangalatsa koma yotheka chifukwa cha based on experience ngati DPP anali mboma akuziwa komanso ndi experience imene zimene zikuchitikazi. Then manifesto yonena kuti yotheka ndikozonena choncho pachitira manifesto yotheka osati yongonena koma yotheka. Tamvamo so pang'ono chabe akukamba akuti constituency ina iliyonse izikhala ikulandira 5 billion pachaka. Mwina nkofunikira motani kuwanjiza ndalama imene potengeranso kuti padakali pano ma constituency akwasa ndalama zokwana 200 million. Izi nzofunika kwambiri mutati muone kuti anthu ambiri Malawi amakhala ku constituency, so amene aja ndi amene ngati sakuchita produce ziko limasokonekera economy. Mutati muone chifukwa ndi anthu ambiri ndi amene akuchita kunjungu kwambiri komano sakuchita produce. Ndi 5 billion pa constituency kaya ndi constituency ya MP wa mboma kaya ndi ya opposition, koma ndiyoti izaperekedwa kutanthauza kuti anthu a constituency azapange empower to produce more, kuti azathe kuchita produce more, kwena kuti akachita produce nekuti economy ija ikusaso grow kuti ikhale middle earning country Malawi, kuti aliyense aziba. Then izi nzofunika kwambiri 5 billion pachaka akaipitsa ku constituency as opposed to 2 million ilipo pano, ndekuti production at constituency level is high. The production at constituency level is high, it means exporting izakhaso bwino zikatera ndekuti chuma chakunja chizabwera mdziko muno, ndalama yakunja izabwera mdziko muno, ndipo izachita stabilize economy, the economy ya Malawi izakwera. Economy ya Malawi ikakwera zinthu zizakhala affordable. Malawi azatha kugula sopo pa mtengo wabwino, azakugula chokudya pa mtengo wabwino, osamati yachiteze yayi ukuko ndikuvutika chifukwa kuti chuma sichilibwera. Tathokoza kwambiri tikupasane mpata mwagwira ntchito zina za kuli ntchito ayikulu kunjayi kudikira ino limelezeka South Tindwa zabwino zonse. Ndi mmene tikuchitira kuno ku Manchester Hotel kumene kumakhazikitsidwa manifesto achipani cha Democratic Progressive komanso Aford grizano wow kwa ena akukamba kuti it's a blue alliance. Wanyamata ndingocheza mwina ndi ena mwanyamata kuno ndi mvenso manifesto achipani cha DPP akukamba akuti ku NIF tukhala kupita ndalama kwana 100 million yothandizira ino achinyamata. Mwina nkhani imene wayendera motani iwe ngati wachinyamata? Ino choyambirira sikula bwino kwambiri, nkhani ngati imene ndinena kunena kuti ifa chinyamata zalapa 100 million pachaka ku constituency. Pachipa ndi chabwino kwambiri mavuto amene achinyamata kumana nawo ndama ndi ambiri tipanga ma business tipanga chonse tikufuna. Then nganyamata ndine munthu osangala kwambiri kuti zimene mafuna
aprofesa aliyankha manifesto awo. Tamvanso manifesto imene akukamba kuti sipadzakhalanso examination fees. Wina aliyense amene akhala kulemba mayeso no more examination fees. Wayilandira motaninso nkhani imene ngati wachinyamata amene mudakali ku sukulu madakali pano? Tikatenga dziko la Malawi, anthu ambiri amakanika kupereka ndalama ya mayeso ija. Anthu ambiri alipira ananzeru kwambiri koma alipira kupereka kusukulu foti amasowa ndalama ameneja. So ine ndili mlosanga kuti atithandize kuti aliyense azikwanisa kupeza maphunziro mosavuta. Zithandizo dziko tune tikupika nkhani ya maphunziro. Ine ngati nyamata ndikusangala kwambiri kuti atikuganizira atikondera nkhani kuti ya umbuli mziwa wathu ichepa chifanya zimenezi. Ndine ndosangala kwambiri kuti kuti atichotsera akafika amene kacha. Ali sazikwanisa kupeza maphunziro mofanana. Ndikuti panali gulu lina lake la anthu limakanika mwina kupita ku sukulu chifukwa cha ma examination fees amene acha? Ndikuza kusimikiza pano unena kuti ikafika nthawi kuti anthu apeke ndalama za mayeso, anthu ambiri amasiya kupita sukulu, anthu ambiri amakanika kupereka ndalama imeneja, anthu ambiri amasiya ndalama imeneja inali ambiri anthu sitimakwanisa. Mwatengera anthu akumudza kuti anthu amene amangokhala zimativuta anthu ndalama zimayipeza yani. Kuti anthu ambiri nasiya sukulu, mutapanga yonchi munthu kuti anthu ambiri September akamakasigulira akapita ku sukulu akhala ndi chiyembekezo kuti sukulu amaliza bwino mosavuta. Akambamboso manifesto amene acha akuti ma office onse amene anasamutsidwa kuchokera mu mzinda wa Blantyre kupititsidwa ku Lilongwe akuti abwezeresanso ma office amene achawa akuti chifukwa cholinga cha boma limene lilipoli akuti timafuna kuipanga Blantyre kukhala bwinja. Mwina nzofunikanso motani kuti ma office ngati amene achawa aboma abwererenso kumene ali ndi nyumba zawo chifukwa kumene kucha adawapanga rent. Because ngotenda kunena kuti chilichonse chimakhala ndi palani yake. Tikaonesesa kuno offices anali aboma, which means anthu timaseva ma rentals mosa anthu ambiri amakwanisa kupeza ntchito kumene kutawo. Pamene tachosa ma office yonse kuno kupitisa ku Lilongwe kucha zapangisa anthu ena ndiyena kuno asowe ntchito plus kungotiwonjeza ma expenses ena omapeka ndalama za rent pamene manyumba kuno tinawo kale. So ndikusanga kuti economy yacho ibwera mu chimake pamene foti kanga kuti kuseva ndalama zina pamene kuno different. Ndimene tikuchitira kuno tikucheza ndi alendo osiyanasiyana maka pa nkhani imene iyi ya manifesto amene akhazikitsidwa kuno ku Mount Hotel mu mzinda wa Blantyre. Mwina ndichezenso asuya takulandirani manifesto amenewa mwalandira motani inu ngati wachinyamata tisanalowe nkati pang'ono? Ine ngati wachinyamata komanso professional manifesto amenewa ni manifesto abwino kwambiri. Monga amene mwamverera manifesto amenewa akupita ku sector iliyonse. Tamva nkhani za sports pompano, tamva nkhani za education pompano, komanso tamva nkhani za economy. Akamana ati a return to proven leadership amatanthauza kuti DPP inakhalapo mboma. Yakhalapo mboma kumbuyoko for 2 consecutive terms ndikuzabweranso 2019 nkuzayimaso mboma komabe ngodya zake zimakamba zokha foti inachita kale zitukuko pa chiyambi. Tamvapo manifesto menemo akamba kuti no more examination fees. Wachinyamata nkhani imene ayilandire motani komanso makolo nkhani imene ayilandira motani? Kuti kwa chinyamata tonde kunja kungokondwa kwambiri ndithu. Ndimaona pa social media mena amapanga broadcast manifesto amenewa achinyamata ambiri apereka makomenti abwino kwambiri ndithu. You can even see mene dziko likuyendera pano pa zinthu zikuvuta kwambiri. Kungochosa examination fee yokhaija makolo kumuzi kwanyadira kwambiri. Azigogomwa matha kwasungana kuti mwina makolo anatisiya akutha kuona ngati apepukidwa pang'ono chifukwa mwana azikalemba mayeso pamene boma likulipira. Awa ndi manifesto yeniyeni koma zina timakamba zolo zichi zinali zabuza kwambiri chini. Tatokoza kwambiri ndi mmene tikuchitira kuno mkatikati kuno ku Mount Hotel mu mzinda wa Blantyre kumene kuli mwambo kumene okhazikitsa manifesto a chipani cha Democratic Progressive Party komanso Alliance for Democracy. Kuno ndithu kunali nkoke kuyambira mama onsewu munazaza muchipinda chino kunabwera ndithu akuluakulu osiyanasiyana kuchokera ndithu kuma NGOs ma CSOs azipani dzina analiso pano kuti azamve kuti kuli zotani nanga manifesto amene wawa azipani ziwiri zimene zizi za Aford komanso DPP nzotani. Chema Balan takulandirani manifesto ndi amene wa akhazikitsidwa kuno Mount Hotel azipani ziwiri zimene zizi DPP komanso Aford. Mwina mungatambosire motani mfundo zina kwa amene akuti pano ena kuteka apanga miss zina zimene zili mmene? Ni manifesto yokuthala muli zambiri zimene DPP yakonzeka kukamba kale za proven leadership. Akalonjeza EPM amachita zomwezo
pali zambiri nkhani ya maphunziro, youth development, women empowerment, agriculture, trade and so forth. Pali zambiri zimene apanga promise. Koma zanga chimene mafuna ndikambe ineyo anthu ambiri mwina asavutike. DPP makhawe yamba ufuna kupanga zinthu. Ndokamba pano DPP yatusaka kadi aka ayikapo barcode. Manifesto ya DPP akakadi akugawa mwaulere. Ngokhala ndi kadi ungopanga scan pa phone uwerenga manifesto yonse ya DPP. Kadi aje ndimene iyi pali barcode imene iyi. You just scan manifesto yonse ili mene momo. Nkhani zachitukuko chuma zachitukula motani. Nkhani ya budget, ma control measures amene boma lili khale nawo kuti 7 drama ma 500 billion 7 billion 1.5 billion nawo kamba ichayo in 3-4 years zili mene momo. Zachitukuko zosiyana zili kadi imene iyi amene akuifuna akuwa mwaulere kunoko aliyense walandira anyamata achipani makadeti akupasidwa azigawa kwa Amalawi sizobisa sweya akapanga Amalawi akatenga kadi imeneyi ndikupanga scan potengeranso kuti kuno tili ku Malawi mother language chiyankhulo chimene timayankhula wina Malawi aliyense ndi Chichewa apezeka manifesto amene wachiyankhulo zonse kamena ndi English kamena Chichewa chokha. Manifesto imeneyi ili mu English version koma konza Chichewa ipezekapo mmene atilonjezera kuti pompa ipezeka Chichewa manifesto. Koma normally language simavuta ndi English manifesto akanena kuti chuma chikwera ndi 6.5% alesa atakuenga khale alembe Chingerezi mamadziwa inflation atamadziwa akamakamba zotani akamba za misewu kama stadium kaya ngongole zimene chiro chimene wakamba za sukuluzo ndoti ndi language ya simple kusalisa atakuerenga ndikumvesa ngakhale amene sanapita ku school. Chabwino kunoko ndikupirira mwambo opanga launch manifesto wafika pa mapeto tichitike njani pamene ndikuona alendo onse akuluakulu onse akutuluka mchipinda chino. What next? Chasalaso pano ndi msonkhano waukulu otsegulira kampeni umene ukhale ndithu kunjamba Freedom Park masanano kuyambira 1 o'clock kuteko khamu likutuluka munoyi likupita kunjamba kumene konso ndithu kulikale anthu ambirimbiri koma choyambirira tikakumana pa Upper Stadium pakamuzo stadium papa stadium panja paja tinyamuka pene pajapo ndibiti kumapita kunjamba ndoti tikunyamuka 12 o'clock pene paja mapita kunjamba kuchokera pa Upper Stadium. Tatokoza kwambiri pana mabalani zabwino zonse kuno nditu ndi mmene zikuthera akuluakulu onse akutuluka koma ndinakakonda ndinakayankhula ndi olemekezeka a Chikomeini anakabwera kuti Amalawi mwina aone kuti anali kuno tifuna tichezeko ndi olemekezeka a Chikomeini ticheze nawo kuno timve kuti mfuno zawo nzotani nanga manifesto amenewa apanganawo contribute motani komanso kuti akonzanji kuchokera pano kupita isogolo ndi ja government ndimene yafika apa ndikulandireni olemekezeka a Chikomeini. Tatokoza olemekezeka muli bwanji? Ife tili bwino kwa basi ka kumene. Tili bwino kwa basi. Manifesto ndi amene wamakhazikisa nawo kuno Amalawi mwa zanji za ja government komanso a Blue Alliance. Ndondomeko kapena kuti mfundo zimene zili manifesto ya boma limene likutenga pa 16 September cha government ndikuyenderanso zitizo mwachitsanzo skulu ya ulere ndi chifukwa chani timalipira skulu yokuti dziko ndimene likuyenera kutiphunzitsa faliza pendule ndi chani dzikolo is in line with what His Imperial Majesty said when he came here on 3rd August, a day like today. Haile Selassie was crowned great king of Malawi. Ananena kuti Africa waphunzitsa in your school achichepere ku Africa kuti you must apply your education kuti dziko lathu Africa liyende mtsogolo mu umodzi. Tachitika apa ndi umodzi mbali zonse za dziko zinali pati teti kamati cha government ndi zimene zonso people centered manifesto pro poor pro Malawian ndi zimene tikufuna usati zililabe tikufuna titonthole anena a running mate apa my Jen answer SCE akuti mlengi akutifunsa mukuliranji yango latani Ndipo ndi APM. Let's go and vote for APM kuti pakhale zeru pa dziko la Malawi pakhale zinthu za udongosolo. Eno Kanzinge ni Chihana second vice president anena kuti iwowo satsatira joka eti inenso ndi Ras Chikomeini ndiona kuti ine sindimasatira majokes imapanga zinthu za serious. That's why in 2019 I endorsed APM pa 12 April. Tinagwira ntchito bwino koma ena akanafuna tisokoneze ife adaona kuti APM akupanga za anthu onse including us marasta tonto Rastafari akuchita endorse anthu amenenso amagwira ntchito yotukula dziko lawo.
APM aphunzitsako ku University of Addis Ababa nthawi ya Empara akutidziwa ifeyo andifundo zake tizimene tikutanizi tikubwera pano pazi ngati manifesto imene manifesto ndi chionetsero. It's a show. Anayamba kale kuonetsa manifesto ndi enafe tikupezeka manifesto mo chifaka kuti tonsefe tili mutimo sakuti ndi ya DPP yokha manifesto ndi ya dziko lonse. Mandimveti chifukwa choti manifesto ikufunika iwombole tonsefe ndi ena amanama kuti ayi a DPP ndi atsankho ine ndachokera kuzuza anandisalapo APM ngati ku Malawi kunoko kunachitika legalize ya chamba chimene ife malasi timachikonda anasayinira anachita asenti ni ndani anapitisa bill ya parliament ni ndani Professor Arthur Mutharika. The rasta aliyese wanzeru sangavotere munthu amene akummanga amene akumupha pano pa marasta tikumangidwa wina anamangidwa ziro omweri sister Lindiwe wina wapedwa pa 7 December mbali watu kusalima tizikavotera bezo mwezo mwakamba kuti marasta inu yonso pokhala rasta kani ya mwakamba nkhani ya chamba za chamba kuti mmachikonda chamba mmachikonda kugwisa ntchito mankhwala kapena potipanga na vichana zonse. We are talking of healing of the nation, Revelation 22. Auti pali mtengo mene masamba ake ndochirisa mitundu chamba chikhozo chita heal our economy. Ine ndikamagamba za chamba ndikamba za economy osati chamba chosuta moti simusuta timasuta timagwisa ntchito koma izozo ndikumbali koma we are talking of economy chifukwa tukamba za healing imene kufunika medicine. So cannabis, we can make 18 industries from cannabis which is job opportunity. Panopa akupanga mafuta ajamba food supplements mapezeka mashopu kuje ni kukomesa kujazupezeka zonsezo ndi economy ndi ma industries kuli Invegro kuli Icaros kuli makampani ambiri akupanga ma products mosquito repellents mafuta ozola ma cosmetics zonsezo zikuchokera muzolengedwa zathu chifukwa kuti asala ya mavuto athu ili mu manifesto itiyo chifukwa kuti tizachita enhance agricultural industrialization zimene timalima tizipanga process tizitumiza kunja ma products. Muli ndifundu zochuka kwambiri olemekezeka Chikomeini tinakuona ni masiku angapo apitawa mukutolera ndalama zokuti mukapereke nomination zili pati zimene zichazo zinafuta ifota amandikira ma blocks ni ma stones kusogolo ma road blocks. That's why sindinachedwe pa 25 June dinachita endorse Professor Arthur Mutharika. Tathokoza kwambiri tikacheza bwino kunjamba kumene tikulowera ndi mmene zathera kuno alendo onse atuluka ifenso titamangire kunjamba mmene mwamva program ndikuti masanawa ndi chimegalale kunjamba kumangano launch campaign ya zipani ziwiri zimenezi Aford komanso DPP kuno nditu tisazike tisane pamene pa munali ndine Robert Mukholi komanso nzanga uja Robert Saman pakamera tinali osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.